Añár báiyain ókkol, ere zedún niki mastor sáb hozorot ókkol, ziíne añára Ruáingar koumor sukór fanire fuki loibolla ekkán fikiriyat de mehénnot loiyóre aijja, hóssa goríyore aijja, onoráre joma goijjé de, mehénnot goijjé de báiyain asé. Añí tarár beca beci tarár cúkuriya gorí. Allah taala añár mastor sáb hozorot ókkol, ulamaye keram ókkol, ziíne mehénnot goijjé, iínoré kúlus niyot loi mehénnot gorí monzil foijjonto zai faribálla Allah taala kobul gorí louk. Toi bái, añí honó lamba, ere honó program lamba hotá no tákibo. Toi añárattú ehón ki gorá foré? Toi añí honó uggwá mustokil toror uore tonzimor honó rukun no. Añí uggwá Baluhali kembaror Jamia Islamia Al Herar uggwá hádem, uggwá Sheikhul Hadis hísabe hédmot gorí, uggwá madrasar ustad. Walekin ehón añárattú ki gorá foré de ham, ustadgiri gorá foré de ham no de etolla. Ki gorá foré de ham, ziyán gorá foré, híyanor mazé mehénnot goríbolla buli óre aijja siti iyanor mazé aigiyé. Allah taala añára aiccí de hín, fúinto aiccí de hín, bekkún loi añárattún ki gorá foré de híyan buzíyore, kúlus niyot loiyore monzil foijjonto zaibálla bekkún loi mehénnot kucíc goríbolla Allah taala toufik enayet gorouk. Kuranor mazé ayat foijjé de íba, íbar mazé Allaye esposto hoói diyé de hondilla, kuli kul bekkún ek zuk ó, ettefak ó, dui no ó, ek ó modde. Añárar bal hotát, Ruáingga hotát, ayat íbar torjoma hoité sailé, Allaye hoódde kuli kul bekkún ek óiba de, zuk óiba de, sulluk óiba de. Yiánor motolob endilla. Wala tafarraqu. Allah hoódde, sairó tikka dui óiba. Ki ówa foribó? Ek ówa foribó. Allaye hoódde hotá yián. Allar nobiye ki hoiyé? Yadullahi alal jamaa. Allar nobiye hoódde, Allaye ek óito kiyólla hoó? Allar nobiye hoódde, ek óite gile ekor uore Allar nusrot aiyé de, Allar modot aiyé de, Allar modot ar nusrot aile, ze niki ek óiye, hín monzilot zai foóñsi fare de. Yíanolla Allaye Kuranor mazé ek óibolla hoiyé de. Yíanolla báiyain ókkol, añára bekkún age zeén accíl, age zendilla accíl, zeén zeén goijjíl, iín kuli kul bekkún ore añára ekzonore ekzone toskara no gorí, bekkún maf gorí loi, bekkún añára ek zuk, bekkún ettefak, bekkún ek jomat óibolla Allah taala añára bekkúnore Allah kobul gorí louk. Amin. Añí lamba hotá no hoiyum, añáráre hotá hoile beci, mesal dile beci buzó. Kitabor mazé ekkán kissá leikké de, ekkán geramor mazé bóle duwa mazur manúic accíl. Uggwá adáiya ar uggwá lubaiya. Luba hoóde buzó de noni? Luba hoóde añí no fare de lengde, boi utte no fare de nerat mazé mage de maincóttu. Luba. Híte luba óileyo te suke deké. Héen hoilé suke deké de hísabe adáiyattún aró bout uore. Óiye né ki no? Suke no deké de adáiya accíl de, hítattú suk nai mogor duwa bodda bodda bol beci asé. Híte zikká ono ikká fal mari fal mari de fare de, héndilla bol ola manúic. Tará dini zon ekzon loi ekzon ducmon saiya. Uçí suke no deké, lubaiya loi ducmoni gore, lubaiya yar hewari bol no táki, tar boire gotte de boire bari, adáiya loi ducmoni gore. Lulaiyare ruzar loile, ite adaiya kende? Gururi. Ki hoiye de? Adaiya ki bole? Guru. Ite manúic uwa adaiyare dekiye, adaiya bái, dini zon magi magi aduwa. Lulaiya kende, tui tar loi kiya bono? Uggwá muciri beça muc, muc. Ki hoiye? Adaiyaye lulaiyare muc dekke, lulaiyaye adaiyare ki dekke? Goru dekke. Ikká zargói de hoijja diya. Saudi Arabiyattu mela goijje. Melar mazé faijja tiya maiyafuain morotfuain bekkúnore hánar dawot diye. Te hánar dawot diyanor mazé zaibolla lulaiyattu añçibolla bol asé né? Bát hái fare né? Bát háite añçi za fore. Itattú bol nai zai no fare. Adaiyattu bát háite rasta deká fore, suke dekér né? No dekér. Tattú rasta dekíle te añçi bát háite zai fare. Te no dekér de tola zai no fare. Faijja tiya manúic bekkún bát háite giyé. Itará dini zon rasta dekule, dekule, hoijja di di táke de mage de, tará hoódde halot kene ó bái? Ere manúic tóne lorasora dahá de tui kene hoódde ekzon nai bekkún giyói. Sóolot dói giyói, sóolot dói fara bekkún giyói de hoódde. Kelar bawal háibolla giyói de sóol. Tui ya kene ó? Ó bái, ekká ham gorí. Age zeén accíl, accíl né tui loi muli. Añára yó deháibolla ekkán zu gorí. Tó keén goittám ó bái? Hoódde mui toré muc dhakóm ni, tui hoói no farot. Ute hoódde mui tuáñre goru dhakóm, tui hoói no farot de. Tóile age ekzonore dhakkíle no bade sáf gorí maf gorí diyé de, añára dini zon bái de goi. Toi báiye keén goittám, mera bái óile hái faribi ki? No, bái óile añára dini zon. Hoóde, tui suke dekó bade iye. Tui suke dekó tui zai rasta dekíbi. Ar ito no faros. Tore mui mor hador maze ekul ekkán den dom, ekul ekkán den dom. Mui no sókain tore. Cúndor fuare no fán gori tore hador loibi. Hone hoóde? Adi. Tóile mui arim, arile mui rasta no dekím, tui suke dekíbi, tui zabe tuli muli uggúa ói zaiyum boi manúic, tuli muli uggúa ói zaiyum boi, uggúa ói zaiyum boi, tuli muli tui uggúa ói zaiyum boi, tui zabe more starting dóran tui hobi de hondilla, denda tui za, denda tui za, mui to gara asé, iya mui to ar kafal mar, en hoi, hen hobi, mui zabe hen hobi mori zai. Tóile tui zodi more zodi suke dahá di zodi rasta far ódde gile, mui zodi ar far ibar ódde gile, dini zon ekka far ódde gile, melar maze sófor age añára zaiyóre beggún óta hé hoijjó ki no hoijjó, hé hoijjó. Faribo ki no faribo? Faribo. Tóile tará adai loi, lenga loi, dini zon age hoóilli beggún cúri óre, ettefak ói, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a", beggún ettefak ettehad óre, dini zon ek gat dóilla buli, Rosulullah hoóde, "Al muslimu lil muslimi kal jasadil wahidi", ek ga ói giyói tará, Rosulullah hádis moto amol goijjé, amol goitte goitte, taráttu takot aigiyói, takot zetó aicce, hítara dini zon, melar maze sob sabar zaiyóre, dhoór dhoór musolmanore tará beggún roitto hara, amolore kamiyabi dorgar maze foóñse ki no foóñse bái? Iya, iyo bái, ain. Añára ere zedún elomdar manúic ókkol, murubbi ar bikkol asé, ya uggúa tobka asé, juwan ar de youth ókkol, zin awam bái ókkol asé, ya uggúa tobka asé. Uggúa suke dekóiyar mesal, ar uggúa lula lengera mesal. Te añára lengera añára zodi, hítara ki gorédde, halla beci zodi añátte hudu beledde, hotá no hoiyó, in gorédde beggún iniri.